Eneli võidukas turniir on selja taga, aasta on saanud ilusa punkti. Võit on alati tore ja eriti tore on Pärnut võita. Eriti tore on see, et täna need asjad, mida me harjutasime, mõned uued ideed, mis meil anti, me proovisime ja need tulid välja. Et, ja boonuseks võidukarikas muidugi hea on aastat lõpetada. Aleksandra sai nüüd tegelikult esimest korda teid nagu reaalses mängusituatsioonis proovile panna. Milliste juhistega siia suhteliselt ohtliku mängu mängima tuli, kuna see saali peab nii on selline ohtlik? Jah, seda kindlasti, et võtsimegi võimalikult palju mängijaid kaasa, et saaks vahetada, saaks proovida erinevaid võimalusi, erinevaid positsioone ja tal on täiesti uudseid ideed, mida me pole varem proovinud ja meil on nüüd hakkab tekkima vaikselt see oma stiil ja see viis, kuidas meie tahame rünnata ja kuidas kaitsta. Et uuel aastal algavad treeningud, algavad täitsa uut moodi. Uus aasta tuleb see kord teisiti. Ja uus aasta tuleb kindlasti väga uus, selles suhtes, et väga palju uuendusi. Mõned uued mängijad on liitumas meiega, mõned tugevad täiendused ja täiesti uus stiil. Juba, aitäh! Aleksandra, palju on esimese võidu puhul uues treeneri ametis. Tuli vist isegi natuke ootamatult kergelt. Ma ei ütleks, et väga kergelt tuli selles mõttes, et mõned mängud olid nagu kindlasti nagu raskemad. Ma arvasin, kui mängid ise võib-olla tegid seda, et nagu raskemaks endale, aga ma arvan, et oli ikkagi nagu raske turniir. Ei olnud küll sellist mõtet, et nüüd on kergem mäng või nüüd on nagu võib-olla keegi nagu alateadvuses, aga siis olid päris mitu sellist mängu, kus meil olid just see esimene värav, et kus me pidime kaotuse esimestunud välja tulema, mis olid näitas seda võistkonna võib-olla sellist nagu tugevusi just. Aga ei ütleks, et väga kergelt tuli. Said nüüd võistkonda proovida esimest korda päris reaalses võistlussituatsioonis. Mida sinu silmad täna see päeva jooksul kõige terasemalt jälgis, et millele kõige rohkem tähelepanu pöörasid? Läksimegi, selles mõttes, et me võtsimegi ütlema seda aastalõputurniiri kui nii-öelda vahendit, et meil oma ette selle võitmine või mis iganes nagu väga eesmärk nagu ei olnud, et kõige panimegi sellised väiksed nagu eesmärgid paika võistkonna siseselt, mida me siis siit kõige rohkem nagu mängijad said nagu harjutada. Et võib-olla kaitsefaas, võib-olla vaid nagu kindlasti, et kaitsefaas oli üks koht, kus me kogume väga palju nagu tähelepanu pöörasime ja ka pall, mäng palliga, et seal oma vaheline selline koostöö. Et see on see, mida me võib-olla kõige rohkem nagu siit otsisime, et seal kahe-kolme mängija vahel see nagu koostöö palliga. Et need on need kohad, mida me täna kõige rohkem jälgisime ja mõtleks, et päris mitmes mängus jäime nagu rahule sellega, mida mängijad, nagu, kuidas nad suutsid sellele seda infot nagu vastu võtta ja siis mängu olukordades realiseerida. Ekspertliiga alguseni on veel omajagu aega, nii et naistel on koosseisu murede lahendamiseks rohkem aega. Kooral koosseisu muresid otseselt vist väga palju ei olegi. Ma arvan, et eks igal võistkonnal on selles mõttes mingisugused nii-öelda mured või sellised kohad, mida oleks nagu vaja täita või et seda nagu päris nii ei saa nagu võib-olla öelda, aga eks see võistkonna komplekteerimine veel käib ja kuskil 80 jaanuari keskpaigas saada nagu täielik ülevaade sellest nendest mängijates, kes siis meiega seda ekspertliigalt nagu lähevad võib-olla mängima ja hoiame nagu silma just nagu Flora noortel peal, et keda võimalik siis toome naiste nagu meistri võistkonna juurde, et saaks noored võimalikult palju nagu praktikat kas või naistega koos treenides, et ja kes võib-olla natuke paremini ennast näitavad, siis võib-olla saavad ka mänguaega, et protsess käib. Aga läheme nüüd aastavahetust nautima, nüüd on teda veel toredam veeta, ilus karikas on riiuli servale panna. Kuidas uus aasta algab?
mõned päevad puhkama, et nüüd kindlasti seal oma 5-6 päeva veel naudime seda aastavahetust ja puhkust ja enne kui natukene sellisem tõsisem töö võib-olla pihta hakkab, et selles mõttes nagu ütlesid, siis hooaja alguseni on tõesti kolm-neli kuud aega, et kasutama selle aja nagu maksimaalselt ära, et ei ole mõtet mängijad võib-olla kohe üle koormatud. Ja lõpetuseks, ma ei sättinud seda plakatit, mis on siin sinu selja taga siia mitte juhuslikult. Sina oled meile tulnud Tartust. Sa võid praegu kasutada enda ja Flora poolt võimalust, et kutsuda inimesi üles sellele aegade vingemale projektile toetustavalt. Jaa, et mina endise siis Tammeka treeneri ja mängijana kutsun kõiki üles kindlasti endale ostama üks ruutmeeter, vähemalt üks, ja kui te ostate selle endale, siis ostke see ka oma sõpradele ja perele ja kõigile, sellepärast, et Tartus on vaja paremaid treeningtingimusi, see on kõige suurem murekoht üldse Tartus spordis, nii et kindlasti aidake palun. Aitäh, Leks! Jah!